Moni omverato kulikonse mukutimva mawu alero pa 30 June 2023 ine tikulandeni kuno ku K9 studio KwaZulu-Natal province boma la Durban dziko ndi kukhala South Africa. Titaonetsa kuti pano pa wireless yanu mbambande Whispers Community Talk Show Radio muli ndine sa Ousuard Jumani. Chinthawi nkumati 7:37 23 minutes to 8 kummawa kwa lero lachisanu pa 30 June pamenepo kumaliza miyezi 6 ya chaka chimene cha 2023 pamenenso tatsala ndi miyezi ina 6 kuti chaka chimenechi chithe. Ayi ndithu nkhani yathu ndi yayifupi kwambiri komanso ioneka kuti ndi yayitali m'magawo ena, koma potengera kuti ndife nzika za dziko la Malawi zimene timangofuna kuonetsetsa kuti chilichonse m'Malawi chili pamalo pake, aliyense adziwe malo ake, apange zomuyenereza ndi nthawi yake ndi malo amene ali. Use applied ethics, uzidziwa kuti kodi zimene ndikupangazi ndi udindo wanga, msinkhu wanga ndi malo amene ndili zikufanana. Those are applied ethics. Kwa choncho aliyense timangofuna ife ndiwongothandizira kuti tingoonetsetsa kuti nzika iliyonse ili pamalo pake, ikudziwa nthawi yopezekera pamalopo, komanso ikudziwa udindo ndi zochita pamalo amene ikupezekawo. Zimene ndi zimene zingatithandize ngati Malawi kukonza dziko. Mwachoncho ndi ntchito yathu, ndipo ife ngati wireless timadzimva kutsekemera tikamagwira ntchito yowadziwitsa Malawi zimenezo. Ndipo satengera kuti kandi achipembedzo chanji, achigawo chanji, ampingo wanji, komanso makamaka achipani chanji. Sizitikhudza ife kuti ndi achipani chanji kandi no achipani chanji, koma ife timangofuna kuti mungoonetsetsa kuti kuchipaniko mudziwike malo. Mukadziwika malo mudziwe zochita zoyenera mu nthawi imene ili yoyeneranso. Zimenezo ife ndiye timafuna tipange chimodzimodzi. Komanso zomati funso kuti ndinu ayani azikuchedwetsani chifukwa kuti ndife Amalawi. Yankho ndife Amalawi. Regardless kuti chipanicho nchipani chanji, koma chimene ife timadziwa kuti chipani chilichonse zotsatira zake chikufuna mphamvu zoti chikalamulire dziko. Dziko limene afuna dzikalamuliralo nzika zake ifeyo ndi zina mwa nzikazo. Musayiwale kuti tikavotera chipani, ovota ndi osavota wena amanyalanyaza samafuna vota, ndi amene samapita kokavota ndi amene amapita kokavota, amene amamuvotera mtsogoleri ndi kusamuvotera mtsogoleri, opambanayo akapambana amalamulira onse, amene anamuvotera ndi amene sanamuvotere, ngakhale amene sadalembetse mkaundula wa mavoti, ngakhale alendo amene adzabwere mu nthawi imene iyeyo ali president adzalamulidwa ndi iye. Izizi ndiye kupweteka kwa nkhani ya ndale. Ngati sitiudziwa Malawi, pamene timakana osafuna kukalembetsa mkaundula wa mavoti, pamene timakana osafuna kukavota, pamene timakana osafuna kutenga nawo gawo pa zinthu za ndale, pamene timaona ngati kuti ndife anthu akagulukena kake ndipo zisamatikhudze zakagulukena kake, pamene timafuna kuti anthu akagulukena kake zisamawakhudze zakagulukena, zotsatira zake zipani za ndale zimakathera mboma. Ndipo okonda ndi osakonda nonse mmakalamulidwa ndi gulu limenelo ndi munthu ameneyo. Zimenezo ndi zimene ife timakana chifukwa timalankhula kulankhulira pena paliponse pamene pakufuna kuti tilankhule. Lero tifuna tilankhule nkhani ya ku DPP. Sizotifunsa ife sitili muneki ya Ousuard Jumani sali muneki ya DPP, kapoti National Executive Committee ya DPP ine mulibemo, olumukayangane dzina langa mulibe. Koma ngati nditafuna kulankhula zokonza chipani cha DPP, ndikhonza kulankhula pa zifukwa zomvekanso. Chifukwa choti chani? DPP yokuli DPP ko ndi aliyense amene ali mu DPP mo, chimene akufuna lero lino ndikuti apite ku convention, and convention imene zotsatira zake pa ballot 2025 tikamuvotere ngati MP, tikamuvotere ngati councillor, tikamuvotere ngati vice president, tikavotere ngati president. Ndengati ife Amalawi sizitikhudza za ku DPP ndikumathandiza kukonza zinthu ku DPP pomanena kuti ife sa DPP, mawa tipeza DPP ili boma Malawi ndipo zizatikhudza akutilamulira
based on muzimene zikuchitika lerozi. Akhala ali atsogoleri athu kutsogolo kwa anthu a DPP akuchokera muzimene zili lerozi. Ulamuliro uliwonse umene mungausankhe panopo kwasiya a DPP okhaokha kuti akonzane kumeneko. Amalawi ena anosafuna kulowerera kukonza zakumeneko. Mudziwe kuti munjira yonse imene angakonzerane ku DPP ko ikakhala yolondola idzapindulira aliyense. Akasankhana munjira yolakwika ku DPP ko zizaphinjaso aliyense ku dziko kuno chifukwa akachoka kumeneko akudzakhala president. Ndeti kamalekererana Amalawi kuti awanda MCP kumaona kuti ku MCP kuja kuli mavuto iwe ndi wa UDF nkumatenza kumene kuja sindingalowerere. Koma udzoti MCP ikuyendetsa boma panopo. Andi bomalo ndi dziko. Andi mdziko mwe iweyo uli momwemo. Ndiye ukapinda manja kukhalira. Ndi dzina lona kuti ayi ine sindingamalowere zimene zija. Udzalowerera ziti. Palibe zimene zikuchitika muzipane za ndale zimene m'Malawi wanzeru zako zokhwima bwinobwino angamanene kuti sindofuna kulowerera. Tatiye tikambeni mavuto aku DPP. Ku DPP kukuoneka kuti ngati kuchuluka utsi kwambiri komanso kuthirirana mchenga mmemo. Akuti ndikambeni zona. APM asayime. Izizi ndiye tisazungulire. Arthur Peter Mutharika. Kapa makhala R, kapa makhala L kuti Mutharika, whatever. Arthur Peter APM asayime ku DPP ngati candidate. Oti 2025 anthu adzika voteraso. Akuti. Tatiye ndimvetsetsaneni. Chikuvuta ndi chani chipani cha DPP? Arthur Peter Mutharika asayimenso. Koma kuti tingolankhula choncho nkusira pamenepo zikhala kuti awawa madana naye chani Mutharika. Pebe chicho chimene madana naye Mutharika koma kumulangiza munthu wamkulu mwachidule moti tisakafike kutali tisafukulane zinthu zambiri. Niko kwa kuti uncle, malume, agogo musayime. Koma ngati mutakakamira kuyima ndeta auza anthu zifukwa zimene tikunenera kuti musayime. Pali zifukwa zambiri zimene Arthur Peter Mutharika tingathonda kuti asayime. One, Arthur Peter Mutharika alibe thandizo lililonse pa chinyamata a DPP. Alibe thandizo, tiye tikambeni zona. Alibe thandizo lililonse la nyamata a DPP. Sima MP, sima kansala. Zipani zambiri za ndale m'Malawi takhala tikuziona kumene kuli kansala wawo, kumene kuli MP wawo. Iwo kumakhala ndi zochitika meje zopereka mphamvu mulalo kuti ma by-elections ikandiyani mpaka na win. Arthur Peter Mutharika sathandizira kansala, sathandizira MP. Amango musi aliyense azizimenyera nkhondo yekha. Chimakhala chinthu chowawa ngati kholo. Ukamati chipanichi ndi DPP, anthu nkumapezeka kuti DPP mtsogoleri wake ndi kukhala munthu amene samafuna kumayenda kumadzionetsera kwa anthu nkumakalankhula yekha. Andi siti ukamba izizi chifukwa panopo Arthur Peter Mutharika anatuluka mboma kuti mwina akayendedwe kawo anapungula. Inu mukukumbukira kuti tili mkatikati mwa zisankho anthu panafika pomwe kuti Peter Mutharika anamwalira. Anthu ndikumalengezesa wamwalira ali moyo ali zi ena akata mpopa kuti bwana tangokhala ndale tidzipanga ndife. Amapanga choncho. Zisankho zachibwereza kampeni yosanapanga atupere muluzi. Kampeni yosanapanga atupere muluzi. Peter Mutharika atangosankha kungokhala chete. Ndi criteria yotani, ndi tactic yanji pa ndale yomapanga ndale zomabisala zosamafuna kuonekera kugulu kuti anthu adzikuona ngati ali ndi chofunsa adzikufunsa. One of the character ya leadership ndi communication. Kodi Peter Mutharika amapanga communicate bwanji ndi anthu? Fakati manda kuti we can never claim kuti we are growing if we don't know how to communicate. We don't know how to apologize. And we don't know, and we cannot accept accountability without blaming someone. Mpaka lero Arthur Peter Mutharika ali ndi mkwiyo ndi chikwinini choti anandibera zisankho 2020. Zomwe zikumpangitsa mpaka na kuyiwala ntchito yake ngati mtsogoleri mchipani cha DPP. Chifukwa nzeru zake zonse zili ndi ululu, thupi lake lonse linadzadzidwa ndi ululu wa zisankho zote zinadutsa. Andi ululu wakewo ndi chikwinini chakecho nkhawa zakezo sizikusintha china chilichonse chifukwa Lazarus Chakwera president uku zinavomedwa ndipo zikupitirira. And what we talking of today ndi zisankho zimene zikubwera kutsogolo kwathu. Koma Arthur Peter Mutharika akuona kuti ndi munthu amene akhanga kuti anamumangirira malo amodzi. He cannot make any move for the mtima mwake munadzadza ndi mkwiyo anandibera zisankho.
pali mikwiyo ina timayenera kuti tisiye dutse. Sungayambane ndi munthu kunja kubwera ku nyumba ndi kwagoneka anthu ndi njala chifukwa uli wokwiya kwambiri. Peter Mutharika akuluakulu asayime. Palibe zifukwa ndi ma characters abwino autsogoleri mu nthawi ya democracy amene ali mu Peter Mutharika amene tingawasilire kuti abwereso. Amakupatsani anyamata anu chintchito chachikulu chogwira choti muzinkamutsatsa chipani. Andi ntchito imene iyi chimene ine ndiona kuti pali anthu ena amene simadzizindikira kuti mwagwira magobo akulu bwanji mchipani cha DPP. Magobo amene wanyamata ngati achina kondwa nankhumwa. Ndi anthu ena ku DPP adagwira ndi Peter Mutharika kuti mpana DPP ifike pamene lipo. So ndikuwuza ndile chinthu china amene anthu a DPP simachidziwa. Peter Mutharika it's ungrateful. He is ungrateful. Ine sindikukamba chifukwa yonati amayendetsa dziko lija for 6 years ka 5 years imene anakhala ngati president. Koma tiye ndiyambe ndikukamba Peter Mutharika ndi Bingwa Mutharika. These two people are brothers. Sikuti wina wa amayi ang'ono wina wa amayi akulu kapena kuti Mutharika anakwatira mitala ande wina anabadwira kwina wina anabadwa kwina. Same mother same father. Peter Mutharika Bingwa Mutharika. Koma inuwe ndingatha kutsimikizani kuti chinthu china chimene chimandikhumudwitsa mwa Peter Mutharika ndichiona kuti atalowa kukhala president wa dziko la Malawi. Zambiri mwa zitukuko zimene adaziyambitsa Bingwa Mutharika. Peter Mutharika analibe chidwi chozipitiliza. Nthawi zambiri timakhala anthu fe tikumadandaula ona kuti atsogoleri azipani za ndale amati nzawo akasiya chitukuko iwo samafuna kuchipitiliza amakayambitsa chawo. Ndipo ine chimene ndinkayembekezera kunena kuti Bingwa Mutharika pokhala president mmodzi amene amalawi ambiri mpaka lero timanena kuti ndi mmodzi mwa mapresident amene apanga zinthu zooneka mu Malawi muti. Potengera mfundo zake komanso zitukuko zooneka ndi maso. Ngati ineyo so Jumani ndinkayembekeza kuti kulowa kwa Peter Mutharika kunali kupitiriza zintchito zimene Bingwa Mutharika ankapanga. Chifukwa panalibe chifukwa chomuchitira njiru Bingwa Mutharika. 1 ndi mchimwene wake. 2 ankapanga zimenezo ali pa chipani cha DPP. Iweyo amene anali mchimwene wako walowaso ndiwo president uliso mchipani chomwe cha DPP. Panalibe chifukwa chomveka choti Peter Mutharika ayambitse zinthu zake kumakita kuti mchimwene wake pali zinthu zambiri zimene anazisiya zomwe zimaoneka kuti ndi masomphenya abwino a dziko lichi. Ndikuona kuti ayambitsa zake. Ankamuchitira njiru chani Bingwa Mutharika. Very ungrateful. Tili ndi shire Zambezi Waterway. Project imene ndi ndani amene anganene kuti ndi chinthu chimene china chosafunikira ku dziko la Malawi. Tuna ndi green belt. Yapanga chani mulamuliro wa Peter Mutharika. Zinthu zambiri zimene anaziyambitsa Bingwa Mutharika zimene zimaoneka kuti ndi masomphenya kuti izi zitangotheka izoka. Malawi adzakaponda pena pake. What he did? Palibe ndiyambitsa zanga. Ndefe tikuona kuti ngati adalephera Peter Mutharika kupitiriza chitukuko cha DPP, kupitiriza chitukuko cha m'bale wake Mutharika Bingu 5 years abwereso. Boma ilili ngati linapita mmanja mwa MCP kandi Tosa Alliance linapita mmanja mwa MCP ndi Tosa Alliance chifukwa cha Peter Mutharika kufatsa kwambiri kudekha pomazilekera zinthu zikupita pang'ono out of hand. Mmene mademo ankayambika sanayambe mademo ndi anthu 1 million. Zidayamba ndi kulankhula pakamwa. Zidayamba anthu ndi mademo ochepa. Zidayamba ndi mademo amodzi awiri kenako day after day dziko la Malawi la demonstrations mpaka tikunena pano dziko la Malawi linasanduka la demonstrations. Zonse zinachitika mulamuliro wa Peter Mutharika chifukwa cholekerera mavuto. Sindikuona kuti ndi ma characters ati amene akapanga anthu convince kuti azikaganiza kuti Peter Mutharika abwelereso mchipani kapena akhalenso mtsogoleri wa chipani and 2024 akakhale pa ballot ka 2025 akakhale pa ballot. Kumati chani? Ndi zitizo zimene anthu zikupangitsa kuti mpaka nakhale ndi njala yomwe mfunabe Peter Mutharika kuti azikabwerera mboma. And in another hand ndi zambiri zoti ngathe kukamba zimene zili ma negatives zokhudza ndi Peter Mutharika. Koma vuto lalikulu limene ali nalo ndi mtima osafuna kukhululuka ndi kumapita chitsogolo 1. Andi kusakhululuka kumene kukamalephera ngakhale kwakhululukira anthu amene amagwira nawo ntchito mchipani. Peter Mutharika wakhala kutulutsa ma statements amene amaoneka kuti ndi wophwasula ngati sukufuna kayambitse chako
Peter Mutharika can never claim kuti anayambitsa DPP. Mmene anthu ankayivutikira DPP, mmene anthu ankalandira zitozo DPP itapangidwa formed kutuluka mu UDF, Peter Mutharika kunalibeko. He wasn't there. Kunalibe Peter Mutharika. Where was he? Koti akanenera lero lino anthu muti adzilankhula kuti Peter Mutharika ndi founder wa chipani. Founder pa nkhani yanji. Anapanga fund chani mu chipani cha DPP. Chimene anapanga fund kuti akhale founder chani. Koma anyamata ang'ono ngati akina kondwani nkhumwa amene ankavutikira chipani chija kuti mpachifike lero lino ndi anthu amene ku DPP mukulolera kuti akhala anthu oti simungazindikire. Akhala anthu onena kuti simungaone ndi diso labwino. Ndikumapatsa mayina, ndikumatukwana ngakhale pa msonkhano wa zachikhalidwe chanu mulakhowa lomwe mamoti mukapanga zachikhalidwe amene kuja kumakantukwana munthu wina ake. Kayambise chako. Inu yapita Mutharika ndabe munayambitsa DPP. Mutapita Mutharika mungabwera uzapangitsa msonkhano kuti ine ndikumuza kondwani nkhumwa kuti akayambitsa chipani chake inu ndi amene munayambitsa DPP. Were you there pamene DPP inkayamba? Do you know what it costed us kuyambitsa chipani cha DPP? Do you know what it takes to form a party like DPP? Kotero lino Peter Mutharika azikauza anthu kuti ayi ngati akufuna akayambitse chake ndani? Okayambitsa chake kodi ndani pakati pa anyamata mchipani cha DPP ndi Peter Mutharika? Amene akuyenera kuti awuzidwe kuti akayambitse chake ndani? Ndemwe akhala kumeneko du nkumaombera m'manja Peter Mutharika akamatukwana anthu amene anaononga zawo kuti lero lino kukhale chipani cha DPP. Koma ndi mapadziwa pamene amaponda Peter Mutharika akamanena kuti iye ndi founder. Mawu odzipanga Peter Mutharika kuti ndi founder wa chipani cha DPP ndi hafu mwano komanso being ungrateful pa ntchito imene anyamata mu DPP anagwira ndi Bingwa Mutharika to form that party. Meaning to say kuti Peter Mutharika samawerengera kuti there was DPP existing mu nthawi ya Bingwa Mutharika. Amazipanga kuti nthawi ya Bingwa Mutharika chipani chomwe chinalipo ndi UDF. Chifukwa kuti Bingwa Mutharika he was voted as a UDF candidate. Ndipo ankalamulira pa certificate pake pali UDF. Ndipo amazitenga iye Peter Mutharika kunena kuti iyeyo atabwera ndamenso anayambitsa chipani cha DPP ngati chipani chilibe license ya UDF, which is being ungrateful. Mukamawamva Peter Mutharika kumakakamira kuti ndine founder kapena anthu ena akamauza kuti ndinu founder, kumakhala being ungrateful ntchito imene anagwira chimwene wake. Kuti nanga tikuli kuyamba kweni koyamba DPP inayamba ndi ine. Chifukwa DPP imene ankayendetsa Bingwa Mutharika inali mbali ina ili UDF ifo inechita votedwa ndi anthu a UDF. That is being ungrateful. Amalankhula momukumba Bingwa Mutharika koma kukumba kwa kama kumba mwakafinyira. Sono azifinyira kwa anthu ena. Koma ena fe ndipo tinafika nazo ndati madzoti uwu ndi mwano akulankhula. Uku ndi kusayamika uku. So tikayangana mwa Peter Mutharika muli zinthu zambiri zoti ngathe kuzilankhula maviyeni ndi maviyeni zosonyeza kuti munthu uyu ngosayamika. Munthu uyu ngosathandiza. Munthu uyu ngolekelera mavuto. Munthu uyu sakuyenera kupitiriza kukhala mtsogoleri wa dziko kapena wa chipani. So please Peter Mutharika mwaulemu mongokupemphani ku convention ndi kumene anthu timakononga zinthu zambiri. Komanso kusapezeka kwanu ku convention kuzothandiza. Koma ife ngati mutakakamira kuti mukapezeke ku convention, Whispers of the Stranger, Whispers Community Talk Show Radio, tipitiriza kwa uza Malawi chifukwa musayiwale izizi ndi zimene manena ndipo ndi zimene ndi manena ine Ousuard Jumani kunena kuti tidzapitiriza kwa uza Malawi. Tikamati Malawi we talking ngati kala anthu amene ali mu DPP. Kwa uza ma characters Mtsogoleri wabwino kuti adziwe kuti Mtsogoleri ngati alibe ma characters awo si Mtsogoleri. Ndipo asankhe munthu amene ali ma characters ABCD. Ngati Peter Mutharika atakakamira kuti akayima nawo ku convention chaka chinocho myezi ikubwerayi kuti anthu mukawasankhe ku DPP ngati mtsogoleri wa chipani cha DPP and 2025 akasankhidwe ngati president wa dziko. Ine nditchula ma characters onse ofoka amene ali mwa Peter Mutharika ndipo zitengera inu anthu aku DPP kuti mukawasankhe kapena ayi. Koma I'm not asking you not to vote for him. Ngati atakakamira kuti apita nawo ku convention asiyeni apite. Koma inu anthu amene mukavote nawo ku convention imeneyo, pay your attention kwa ine Ousuard Jumani pa Whispers Talk Show Radio. Tikhala tikukamba za ma characters a good leader.
ndipo ngati simwapeza mwa munthuyo musakavote. Ngati mutawapeze kasankhe, koma inende ndigwira ntchito yoyika zimenezo pa mtetete kuti these are the characters of a good leader. Ndipo ngati mwa Mutharika mulibe, please don't waste your energy. Simukusankhatu mtsogoleri wa chipani, mukusankha mtsogoleri amene adzatsogolere dzikoli kuchokera 2025 mapita kutsogoloko. Ndiye ku DPP ko mukamona ngati zimene mukupangazo zikhala za DPP yokha, mukunama. Mavuto amene muti asankhane kumeneko, mbola mukagwiritsa mapenate kumeneko mudzoti ma mistake amenewo 2025 akudzakhala ma mistake a dziko lonse. Izizi ndiye ndikuuza wina aliyense amene ali m'Malawi mundimvetsetse. Sitikungokamba kuti chifukwa tikudana ndi apita Mutharika, koma tikukana kuti mavuto ngati awa adzakhale kuti ni mavuto a dziko 2025 ino. Chifukwa zolinga zawo ndizoona kuti akayima ku chipani zotsatira zake pa ballot paper aMalawi akavote. So we are not undermining them. Sitikuti akawina 2025 sikuti akawina. Kapena ngati MCP mukumva ndi muzitutumuka kuti ayi also the Jumani akupanga recommend kuti apita, musamapangane undermine. Olata khawuti ndi chikomeni musampanga undermine. Nonse ngati mukupita kokavoteredwa muzikhala neutral osamawina mavoti muli ku nyumba yayi. Ndizotheka kukawina Peter Mutharika, ndizotheka kukawina DPP, ndizotheka kukawina UDF, ndizotheka kukapitiliza MCP, ndizotheka Chilima kukawina, ndizotheka Akasimu Chilumpha, ndizotheka aliyense. Changing, it is a natural thing of nature. Osamakhumudwa zikasintha zikapita mbali ina kapena zikachitika munjira ina. Kusintha kulikonse it is a natural thing. Osamadabwa zikachitika yayi. Ndiye mukamamva chonje anthu ena makhamu kututumuka, situkamba kuti DPP ikawina, koma ngati ikupita kuzisankho cholinga chake ndifuna kukawina. Ndiye itawina wina akaisasandzidzimutse. Koma mmene idzikawinamo muzidziwa kuti mavuto amene mungawatengerero kwa apanga kukhala president kapena mtsogoleri wa chipani, muzidziwa kuti mavuto amenewo ndi amene adzakhale mtsogoleri ndi president wa dziko la Malawi. Ndipo mavuto amenewo lero lino mukuona ngati ndi mavuto aku DPP, komatu mawankucha mavuto amenewo akhala dziko lonse. Chenjerani aMalawi pa nthawi imene mufuna kusankha mtsogoleri. My recommendation pa Peter Mutharika kungwapanga advise anthu amene ali ku DPP komanso kuwapanga advise aine akapita Mutharika kuti musalolere kuti ife kukamwa kwathu koolaku tiyambe kukamba zambiri zimene taziona mu ulamuliro wanu mu zaka 5 ngati president wa chipani komanso ngati president wa dziko. Chifukwa mwina zinazotika zitchula zizapangitsa kuti anthu azalephere kuzindika kuti kodi apakhala ndani. Koma mwaulemu ngati munthu wankulu, we believe kuti tisanatulutse episode 2, episode 3, episode 4, tikamakagwa mu episode number 5 yokamba nkhani izizi, munthu wankulu mudzakhale kuti mwina mwapeza zina zochita ku chipaniko kapena kusankha kukhala munthu wopuma ana adzikulemekezani. Koma ngati mungakonde kuti machokedwe ake mchipanimu kapena pandalepa muchoke kudzera anthu kuchita kunyamula kutulutsira pa window, sizikhala zabwino nthawi zambiri. Dignity and integrity chimakhala chinthu chofunika kwambiri ngakhale tilibe ndalama, ngakhale tilibe udindo. This is my free advice kwa anyamata anzanga ku DPP pa nthawi imene tikukonzeka kukasankha mtsogoleri wa chipani amene tikuyembekeza kakhale mtsogoleri wa dziko, komanso free advice kwa president wopuma Arthur Peter Mutharika. Things are still under your control. Koma ngati mutalolera, very soon it's going to be out of hand. Ousuard Jumani kwa Azulu Natal kuno. Kwa amene mmaifera DPP komanso kwafera kwambiri Arthur Peter Mutharika, mwina mukhoza khala ndi kantima koma tilondalonda osatotomuka. 078 2820 514 mukayimba kapena WhatsApp mwandipeza. Komanso ngakhale mutafuna kubwera kwa Azulu Natal kuno, ine ndimakhala chigawo chino cha Durban South Coast. Koma pobwera osayiwala kutsanzika kuti ndikupita ukasakana ndi Ousuard Jumani, it's either ndikabwera kapena sinkabwera. Koma mutapanda kubwerera kumudzi, kulembalemba kalata ya mmene anthu adzagawire chuma chanu ngati chilipo.
sabwerera anthu kuno amphulupulu sabwerera ku nyumba ata anthu amphulupulu akabwera kuno samabwerera ku nyumba izi ndipo sitimalankhula kungofuna kuopsezana chonde ngati mukuona kuti nzabodza mukhoza kuyesako ulendo uno anthu alembeko ma headlines za inu ma newspaper ma social media ngakhale pa TV ngati mukufuna kuti pakhale ma headlines a inu mukhoza obwera kuno madzatisakasaka ife mudzatipeza usiku ndi usana sitisankha malo oponda timapezeka nthawi zonse